Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Aliyense dzanja mwamba, aliyense ali pano dzanja mwamba. Kwacha! Tachirani kwacha wamphamvu wa malembo. Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera. Boma! Boma! Ulemu wanu wa State President dziko lino, Your Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu wanu mayi wathu wafuko, Mayi Monica Chakwera. Our Deputy President, Madam Catherine Godanhara. Our Treasurer General, Bambo John Paul. Komanso, ma members onse a National Executive Committee. Nduna zonse zaboma ulemu wanu. Bwana, pano pabweranso aphungu a nyumba amalamulo ochuluka. Tayimani nonse aphunguko. Yachita njino ndi nthawi. Ndinakonza kuti nkuyitaneni ndi mapulaimali ali patsogolowa kuti mwina anthu azidziwa kuti mmamukonda Chakwera. Tawevani anthu, tawevani. Zikomo kwambiri aona aphungu anu. Komanso makansala ngati alipo, tayimirirani. Makansala nonse, zikomo kwambiri makansala nonse. Senior Chief Kongoni, komanso TH Waula Amalembo, komanso Amsinde, komanso bwana mkaona uko bwana uko. Muona biriwiri, mafumu ochuluka, ma Senior Chief, ma TA, ma Sub TA, uko. Ama kukondani bwana wantu. Ma Group Village Headman ochuluka alibana. Bwana ajana tipempherera wacha sada bwere wokha. Ulemu wanu abusa. Palinso azibusa, mashek ochuluka ali malo anu. Bwana pano pabwera anthu ogwira ntchito mboma, a business, achipaniwa ndi enisiwa ochuluka zedi ali pano. Chifukwa cha nthawi sindikwanitsa kuti ndichule modzimodzi. Ingomvani kuti mulandire ulemu. Bwana tikamanena kuti muwinanso mene amayankhulira madawirima apa, ndiye kuti wina aliyense amene adaonapo utsogoleri wa DPP akutikunda pa mtima kuti Chakwera adali kuti. Anakakhala kuti Chakwera adayamba kale, bwezitu pano zinthu zitatani kodi zidasintha. Mudanena inu kuti simufuna mwana adzaphunzire pasi pa mtengo. Ndi anthu ankakufutsani mudzatani, lero mumanga masukulu bloko 11,000 nchibwana chimenechi. Mumanga nyumba zaphunzitsi nchibwana chimenechi. Bwana anyamata abunda ali apo, waluwana ali apo. Amene wao amanena kuti Lozi board, mawu amene aja anthu sangawamvetse. Anawa amavutika fizi, amapeza maphunziro ndi okhaokhawo amene makolo awo anali ochita bwino. Inu Chakwera mnanena kuti ndithandiza mwana wamphawi kuti aphunzire. Mmene mmatenga boma munapeza wana 8,600 akulandira ngongole zoti aphunzirire. Ndiye kumatsala wana 22,000 amene amalephera skulu. Bwana inuyo mwapangitsa kuti ana onse 30,000. Tikati 30,000 ndiye kunena kuti palibe mwana amene mukuti iyeyo asaphunzire chifukwa chokuti ndi mwana wamphawi. Zimenezo Mulungu azikudalitsani. Komweko ku university eko bwana ana ankalandira 150,000 kwacha pa chaka ya ofea. Inu mtabwera munamuza chichola chakula apatse wana 550,000 aulandira 550,000. Ama ndinong'oneza chichola kuti abwana kuti nikwezeso posakhalitsa apa. Bwana sizokhazo zimene mwachita m'dziko lino la Malawi. Nimanena tsiku lina pakanema a DPP akumayenda kumati hayi hauchita Chakwerazi anali mapulani wathu, hauchita Chakwerazi anali mapulani wathu. Ndendati mwauponda. Mapulani a dziko la Malawi adachita ndi Kamuzu. Kamuzu adachita mapulani kuti wina aliyense akabwera azipitiriza mapulani andani kodi akamuzu. Bwana mukapita ku Lilongwe misewu muchita ija, Kamuzu adachita kale mbali ina basi adakumba kale. Koma chimwalireni Kamuzu padalibe mtsogoleri wina wanzeru ngati inu amene akakwanitsa masomphenya a Kamuzu. Ndinuyo presidenti.
Dr. Lazarus Makafe Chakwera amene mwatenga zimene kamuzo amafuna zilachitika mdziko lino nkuyamba kukwaniritsa. Kusiyana kwa inu ndi atsogoleri ena onsewa, enawo amangoyankhula nkumagona. Pamene inu mwabwera nkutenga pulani nkuyamba kutani kodi pulani kwaniritsa. Ndeni manena nthawi yatha. Bwana msewu wochoka kukalonga kudzafika mpaka na Mulilongwe. Ndi umene umatinyamulira katundu wambiri ngati dziko loti tilibe papoti pomalandirapo katundu. President wina aliyense wasaona ina lero anthu akwa Malembo mwadala yalembedwa Malembo, ambulasi lero yabwera. Zimenezi muchita ndinu bwana. Kumoyo silinga ime pano umachita thamo kuti mankhwala wonse amafunika kuchipatala alimo. Ilo ndibodza. Koma mwachoka pa 40% imene mudapezera a DPP akulamula mankhwala kuchipatala. Pano muli pa 83%. Ndiye kuti kwangotsala pang'ono kuti munthu akapita kuchipatala adzilandira mankhwala wonse. Bwana nthawi yatha, nyumba za polisi zimene munkati mudzamanga 10,000 munachedwa ndi Cyclone Fred, koma mwamangako zina 4,000. Zina tundizi mukuziona paselipo. Ntchito ya Chakwera iyo muyionapoyo, zochita za ndani zimenezo za Chakwera. Ndiwauza Malawi wonse dziko lonse lapansi, kaya mmakhala kunja kaya mmakhala kuti mumalemba pa social media, dziko lino silufuwikanso mtsogoleri wina koma ndani kodi? Chakwera. 2025 tivoteranso ndani kodi? Bwana nanena kuchita dzulo pomaliza, palibe chaka chimene January ndi December savuta ku nkhani ya njala. Njala imavuta January ndi December taka zonse. Inu yomwe atulutsa chimanga nkumagawa sichingakwanire wina aliyense, koma chimanga mugawa. Koma ndiwakumbutsa Malawi, Peter Mutharika adawauza kuti azikadya ziwala nthawi yachani kodi? Ya njala. Peter Mutharika adati haosaka ngodya ziwala bwanji. Komanso adawuza Malawi kuti my government is broke. Peter Mutharika adalibe masomphenya a dziko la Malawi. Lero chawalodza nchiyani anzathu a DPP, koma ife sitingamuzire neba wachita bwino kuti patsa Peter Mutharika tithana naye pa September 2025. Ndipo situbwereranso ayi. Bwana ndiyankhule mawu awo, pakati apa kwachitika ziwawa. Kwachitika ziwawa. Utsogolero wanu watiphunzitsa ife tisamachite ziwawa. Utsogolero wanu watiphunzitsa kuti tisamakonde ndewu. Membala wa Chinyamata adamwalira kundilande, akuchoka kogawa chimanga. Mulungu wapita uwo, membala wina wa MCP wamwalira kuThyolo, kuphedwa kwenikweni. Your Excellency, ku Malawi Congress Party kulibe anyamata opusa yayi. Your Excellency, ku Malawi Congress Party kuli anyamata amphamvu. Ine nakhalako Director of Youth. Ngati sitimachita ndewu ife nchifukwa cha utsogolero wanu. Ngati sitimachita ndewu ife ndimene matiuzira chimwendo ndisamve zaziwawa. Tipitiriza, koma sitilola anthu athu kuphedwa. Sitilola wina aliyense kudzutsidwanso. Kuwavula azimayi kundilande, kuwachotsa zovala. Nyasi zimenezo sititani kodi? Sitilola. Bwana, kudziteteza si mulandu yayi. Titeteza azimayi wathu, titeteza mamembala wathu. Kudziteteza si mulandu. Anyuzi kalembeni, ifeyo tipita ku masankho mwa mtendere. Chipani cha fungo, chipani chokoma chachani kodi? Cha mtendere. Palibenso wina mtsogoleri wokonda mtendere woposa ndani kodi? Chakwera. Koma ifoti Chakwera amakonda mtendere musatitole, ife titeteza wanthu wathu. Komanso muzikonzekera mukhala kotsutsa boma zaka 75 zubwerazi. Mukutsutsabe boma. Kongresi siduluka mboma. Kongresi sidani mboma kodi? Siduluka. Muzikambirana amene mukambiranamo. Kauzanani zilizonse. Koma kongresi siduluka chani kodi? Mboma. Kodi pano naonako Mike Gotani Hala? Alipo Mike Gotani Hala? Alipo mpano? Tabwerani 1 minute mwadzutse bwana. Pepani. Nthawi yatha ndikudziwa kuti ndilandira wanthu. Madam Gotani Hala, inuyo mwaita na ntaba tilandirepo wanthu. Mwachangu kuti bwana atiyankhule. 1 minute. Zikoma kwambiri Mike Gotani Hala. Antaba konzekani inu anthu anu 120 mungodulako. Zikoma.
aliyense dzanja mwamba. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Boma ndiliti! Chifukwa cha nthawi ulemu wanu a president athu Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu wanu amayi kwathu timati Anyagondwe. Ulemu wanu mama Nyagondwe kumwenererayo. Ndi onse wenera kulandira ulemu. A president, ine ndimati ndikuthokozeni. Zimene mukupanga Leima Foundation amene anasokonezeka ndi kugwedezeka. Mukati muone pa nkhani ya maphunziro mukuyambira pansi foundation. Mupite ku agriculture mukuyambira pansi foundation. Mupite ku za maphunziro kulikonse bwana, you're laying my foundation okuti zinthuzi zikhale zokhazikika. Tsono azibale yanga foundation nthawi zambiri sioneka mwansanga. Nthawi zambiri anthu timaona ngati nyumba nchikupa chicha. Nyumba ndi foundation imene mukuyika bwana. Maziko amene mukuyikawa simukuyika lero lokha. Ndinu mtsogolera amene mukuyika maziko ndi mtsogolo momwe. Tikuthokozeni chifukwa cha chimenechi. Ena anachotsa mayeso a JCE kusonyeza kuti value ya skulu analibe nayo ntchito. Inu chongobwera mwati no JCE bwerere. Chifukwa quality education ndi pira imene liyofunikira kwambiri muno Malawi. Zikomwe kwambiri a president. Kwathu kumpoto bwana, quota system. Amasankhidwa mwana wakhoza 7 points koma chifukwa wachokera dera lina atasapita. Inu munalamula kuti aliyense malingana ali Malawi adzipita ku university. Zimenezo ndi zimene anthu ambiri tikuthokoza. Nkhani ya ulimi anenapo kale sindipitiriza. Ulimi bwana ena analibe nawo attend. Tikamanena kuti mudziona maziko foundation ndimene mwikepo mtima abale yanga. Ulimi kale ntedza anthu timangolima ngati sinjiro. Masiku ano ntedza bwana ndi value fuka ndi ndalama. Soya ndi value sitikungopangira phalalana chifukwa cha masomphenya komanso utsogoleri umene mukupereka. Chifukwa cha nthawi bwana sindipitiriza koma ife ngati azimayi tikuthokoza chifukwa cha zimene mmationetsa kumatikonda. Nchaka muone tola azimayi kulembetsa poti mwafusa machitoyendana konthumba kolembetsera. Kukana kuti kangasowe. Ndipo azimayi wanditsimikizira bwana. From the predicted figures zimene apereka Malawi Electoral Commission, 70% ya anthu amene alembetsa tachinyatu azimayi, tachinyazi bambo. Azimayi a president akuthokoza chifukwa cha mtima okonda kuti mpaka akalembetse. Chifukwa cha nthawi bwana ndaitana Dr. Ntaba. Bwana Antabawa agwira ntchito, a Jeff agwira ntchito. Pano pali wanthu oposa 120 ma governor, ma constituency governor ochoka ku chipani cha DPP. Ndiwaitane tabwera ni mbwalo umu mwachangu. Tabwera ni mbwalo mwachangu. Amene wa bwana Faja nthawi anali atsogoleri azipani kwenikweni DPP, ma constituency governors, ma secretaries. Amene talandire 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 usesa DPP ukwalula DPP. Skefa kuti jani mwenyewe. Diabembe, a director of women, a regional chair, komanso Madam Deputy President Mozi Jebeta, Honorable Kumbi, Zabidani mukaveke vantu wa mwagwire dzanja ma ministers, komanso atsogoleri, a Treasurer General, Honorable Chichola, Zabidani pamenepo, mwalandira anthu amenewa.
chochitika ndiyani apa Ntaba? 30 seconds. Kwacha Chakwera Awinanso. Dr. Chakwera uliboma ndiliti zikomo chifukwa cha nthawi olemekezeka Bwana President komanso olemekezeka mayi athu Mayi Monica Chakwera, ulemu kwa onse amene mukulandira maulemu. Bwana, ine ndayimanso pamaso panu lero mothokoza mwapansi pa mtima. Lero ndakubweretserani nkhosa zimene zinasokonekera, ndiye poti nanenso nasokonekera poyambapo ndakubweretserani ine nkhosa yayikulu komanso nkhosa zina zazikulu ndi zazing'ono-zing'ono, koma zonsezo zili ndi mavoti anu Bwana. Pali zifukwa tikulondolani, pali a DPP akusakatso anzawo zipani zina Bwana. Inu Bwana dzina lanu Lazaro, tikawerenga m'Baibulo anali munthu wachilungamo, bwenzi la Yesu analira pa maliro pake. Bwana, nchomveka kuti anthu tilondole inu. Mbali inayi Bwana tikaonako Petulo Bwana, dzina lovuta kwambiri. Petulo Bwana, pa nthawi imene Yesu amagwidwa anaponya chikwanje chinamnyenya uja timati mhaliko uja mwamwayi anangonyenya khutu chabe. Zikomo Ntaba. Bebani nthawi yapi koma nali nzambiri zoti Zakupatsani tsiku lina. Bebani tipembe tonse tikale m'malo mwathu. Zikomo kwambiri. Tonse tikale mwathu. Zikomo kwambiri atsogoleri tibwerere. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. A President msonkhano naukonzekera koma nyengo yatichita pang'ono koma osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.